impal kami abang Bapak Elsi bagai peras kakak. Selamat pejabukan anak ta. Anak ta sada menca. Godung tanggung jawab lu. Berarti dung pagi kerja Elsi ngo bati kam osei. Tawir metua kam mama giting. Menggau. Tenahkan luka kami kerimpal lu. Berubarus ras buru tarigan tua, jai kari seragam indu kami, adi sendala tak mau ukur kami, gelah tawa kami, ati kami eda, menggau tiram kam mama iting. Godung tanggung jawab du karena Elsi, mulai dari kecil sehia guliah, go kajum pada hinna, maka Elsi tanggung jawab duka pagi man nandai du, adi go pagi kuhindu jabundu, ingat bapak ras mama ya mai. Damai jabunus geleng-kelengan kam kela berkat kam pagi ku tanah perlajangan ijadah pesangap kam cari darah miduka pagi ingandu beribadah ijadah adik katolik in akatolik buatlah hijah pagi bapa nanda indu ya Elsi gelah halu bagai pagi metunggung jabundu ya anakku toto kami impal bapak ndu berubarus ras beru tarigan tua jumpa anak di laki, jumpa anak di baru. Marapen kami impal bapak du. Tibarem bujur. Lebih manbandu kami kalibugu kami surbak tibargana. Bagai peras tebandu sedala dan kirinana. Kam sigalo bre-bre. Bagai kape man kam kalibugu kami singalau perdinin. Kikan perkape tading puang kami singalau perkempun. Jada lebih kami ngerada ibas gelar sepegalon. Ardandan kan berusul bakti. Kerja berusul bakti kami mesti pada impal. Jada membantu kami. Lebih agi kami muntai mergana. Lakam pilih kami sada persada. Sekolah serasi kami pejabukan nanakta. Bagai peman bandu kami peragin kami berusul bakti jingku peragin padahal sudah kami ipal kami. Sebab aku beberai sebakti torong di talung kenasenya. Ay basyenya makana sanga kam dunia adat pe irubah. Aku beban sebakti mergana jadi anak burunya talung kenasenya. Jadi basyenya makana Erbelas takuban bandu lagi kami Daniel maka ada sekolah serasi kam pejabukan danak ta sangap kam tari cawir kam betua jadi pengguru danak ta bagai peras impal ta berusubak jadi kuga pagi surah-surandu bagai pagi jadi iberikan Tuhan maka man bandu kam pengantin ning kami sekalian dan anakku kamu belum munte ngoka aku bapak tuandu baru sebergana pe ngoka kamu remama asituhuna kala adi gulung kelawas baru gulung kelawas krina kali bubung situhuna ajar dan kamu buat anak kami kampeng go harus rebama kaman bangku. Sob aku kali bebuku gunung kelawas terem kal subaki bergana. Baru bergana. Asakai baru lobawis kerja kali bebuku ja. Bagai penas kalak surwaki. Sob aku beri surwaki. Makanya kami rejabuin dan aku bagi si senang tapi susah. Ibas kesedangan na asalan go kam sada arih du gumeriah kalukur du. Tapi katawari pagi pas susah na sitik kam lasyangkan ban pinggan ay kabang ku tengah. Maka diri pagi persoalan du sikitik imasapkan dulah pagi dakku. Adigo pagi galang persoalan ay pagkitiki. Adigo kitik baka basapkan. Ay da mga pindon kami ay bas kilar papandu tahpe kami kaila kami baru bergana.
Ay makaning kami tah jagi kam pagitaning. Rajin kam pagi ku gereja. Mas gereja palpit pagilaw joba. Sililaki kami sebagai perbapan jadi mamre. Kamanak kami sini baru pagi jadi buria. Jadi kai pagi surah-surah duwino kemantuhan. Pasu-pasu Tuhan lah pagi peltep-peltep rahman badu. Ndat kena nak ilaki rasa nak diberukam pagi. Ertuah bayak ka si banci pesah kabi arah papatuadu geras pengalon. Bujur ras mejuah-juah kita kerja bujur. Kurangkan sikapna ras pengkimbagi nakam amak ras penduduri nakam pengisapan. Sienda ulah kalau tambah sakut ukur ibu kami. Tapi tamak kasangapan lah kejuatan man bandu rasman kami nak berundu. Anda pinun kami. Terlebih-lebih man bandu kami sekeliling kami. Ibas ninas pemberian. Seperluan ras pengalon tukur. Engkau hagakan di sini nak kami bebas kerja anak kami. Anak tak beruginting. Malam PT kami sini kami. Ras dikelingi kami nak beru kami. Sekuasa menteri kami. Lai pilih kami kam. Terlebih man kami anak kami sirjabu. Nakku beruginting. Adikku kam jabu gulban anakku. Lebih lape ikut bapak tua bas kampus pasu. Tapi aku cek. Engkau simpal kata di batai bas pastor dan nandang ikam. Ay pakai kendu. Sendah engkau dungi perada tendu. Adat enda kam aturan engkau dalan kendu. Aku dat aturan tutur. Nandai bapak. Mamars mami bila mengkira aturan tutur nakku. Maka ni kami bapak tua andu. Sangat perjabundu. Itu ahli dibata kam. Titip kena bagi anak lelaki baru. Saya menjuah-juah kam. Kami perang tuandu. Saya menjuah-juah. Bujur bahasa kunari nandai bapak andu. Bujur. Enda amak tayang-tayangan aku. Belah nandu tayang. Pergi maka ikademi. Ukuri untuk si mahuli. Enda memberikan kami membantu aku. Raskela kami. Alokan. Lampu terang nakku belah terang perukuran do jedanari terus ku lebe halo kendo endaka beras pinger beras ngaruh manuk raja mulia tanggerkan kena nakan enda nakku belah kami kari belah termuliaan arenda ku lebe jabun kena manu asuhan larah kami pagi potong karim gue enam berikan kami langsung saja serahkan Edaka Prabowo dunakku mentambah-tambah hendu pagi. Kam nambahi sesilbena. Berikan kami wisragin tenang nakku telah tenang pencarindu sehat kami pesehat enda uis tanda kela mulai waris sendak kami nanai beri kami tapi kela kami kelengatin dua anak kami
apa ikam tulangku kami bas jabu barus aku tulangku ngai apa si betua anak kami aku jakam tesiras barus bergana ya apa ija ku jakam tesi cili ras tulangku iya aro aray kami sini. Anda berikan kami bandu wis ragin tenang wis kapal tenang pencariin buai tulang ama bagai silih pedunkan kayak nari engkau lu adat engkau ayo ko kena Apa kita si pemerintah ibas Surbati Mergana Ginting Mergana atau merapat kita was pengantinnya Tuh. Ya, aja kami bas gelar si pengalon tukon. Maka sabihin kami kain na kain pandang. Panjang kalumuluman perjabun anak ta. Bawa pagi suruh bagai itu kawir kami tua. Aja kami kami. Bas kami gelar si pengalon bapatuan mula ko. Sampai kaya kami. Ada sabihin kami kain pandang. Pandang kan pagi perjabun tu. Ay maka mula kaya silubat-lubat. Sangat kami cari. Jumpa nak lelaki ada belum. Foto kaya. Foto dia. Ya, jadi godong kang mereka luah pribadi.
Makanin kami segala sini nagamat. Ada karena si salaman. Kari ini yung acara kalimutan. Berai-berai penintikan. Kubas perkempuan kesalaman kita. Sebab jangan kita baka ngumalamat sa salaman basinina. Ay maka manbado acara enda atum kami atau kendo kami kaman amro kami deh. Iya, apa yang dengar kami simba balua. Berekendo.